APHLC rat chari asong mate J.I. Kathar kejapon APHLC atum ke ahok kali pura James Hanse pen Peter Tisso atum chepatirpi ponsi APHLC NGO pu asong amahang pathek ponsi along along bangso APHLC NGO ahin pen longri arlo kachingthur asai vanpo pura rat aphan thandamlo. Kachingthur kevanji APHLC NGO atum pen amatsi kangkir asai nangkeklem rong abangke chokche pura APHLC NGO atum pen pherangke amei padopon. Bonta pherangke amei along pen kepangdak pon ateng ke APHLC NGO meiphu James Hanse lapen kongchunbang Peter Tisso atum aphan abangke song pen sorplotsi akimi meiphu lapen kongchunbang aphan ingvai pon thulo pusi pangdak pon. Bangso ahut kepangdak pon ateng ke APHLC NGO meiphu kimi lake Bikram Rongphar lapen kongchunbang aphan Vicky Ronghang aphansi arpu pek pon thulo pusi pherangke amei along pen pangdak pon. Meiphu lake Bikram Rongphar lapen kongchunbang lake neli methang lo Vicky Ronghang, ke Vice President Hengdeng Engleng, lapen ke Binod Bey, lapen Assistant Secretary Dimi Hansepi, lapen Secretary Godram Bey, Bimol Ingti, Office Secretary Babu Singh Ingti, Publicity Secretary Harmon Ingti, Rajen Bey, Ritika Teronpi, Treasurer Enjoy Tisso, Michael Kramsa, lapen Executive Members lake Johnson Bey, Bidya Singh Ingti, Bidya Teron, Rukasen Bey, Donalisa Lekthepi, Rosmi Teronpi, Sanatana Terangpi, Sarsing Ingti, Sarsing Hanse, Ramakanta Pator, alangtum henlo. Meiphu James Hanse pen kongchunbang Peter Tisso atum Forum for Hills Autonomous State Movement pu keseng along alanglitum pen APHLC NGO asong kejaponji aphan aning kehang kavedet ajok kepangkre ave dokoklo. Laso ajok meiphu James Hanse pen kongchunbang Peter Tisso atum banghini aphan ta arpu pen pasun pon nangkoklo pusi akimi APHLC NGO asong ameiphu Bikram Rongphar ningjepon. Kedamtang seta nelitum dolo APHLC NGO pu, halabangso ahut pen tame nelitum senglo, halaso ahut keseng tame ad hoc committee si biponlo, halaso ahut abangke President ke James Hanse lo, President lake Peter Tisso lo, lasi halaso sengdet pen ASDC lapen APHLC atum chingrumsi Forum for Hills Autonomous State Movement pu forum haladak sengponlo, Taralangso along. Lasi haladak sengdet pen non abangke hini dokoklo. Forum lapen APHLC NGO. Amatsi non abangke nelitum abangke dak APHLC NGO si chedothiplo. Lasi alanglitum aphan, James Hanse lapen Peter Tisso aphan ke alanglitum abangke forum alongsi padovetlo. Lasi alongso apor alanglitum aphan pesang nangkoklo. Laso pen athesi, lasi pini nelitum akimi hoi pen kevang nangkok abangke, lahenlo alanglitum aphan pachini abangke. Lapen lasi rat atum do-an setame manghu nangnelo. James Hanse pen Peter Tisso atum jonghe le nanglitum aphan nangchethan thap setame la banghini aphan ta APHLC NGO along pen ke sortanglo puta pherangke amei along pen ningjeponthu. News report, KTV News.